amigos de YouTube, estamos en otro video de las locuras de Giuliana. Bienvenidos a mi canal. Hoy estoy con una amiga que es la que está filmando, que no la podemos mostrar. Y con ella les vamos a mostrar un juego que se llama Tunnel Town, que por ahí lo conocen, por ahí no. Me parece que no lo conocen, pero miren, es como de Animal Jam también. O sea, está cargando. O sea, noticias de Tunnel Town. Bien, pero esa es mi casa, cuidado. Ahora es nada, basta. yo estoy en nivel 28. Qué lindo. Creo. ¿Tiene ropa? Yo ya empezaba a pensar que tenía ropa. Vení. Conejita de papá. Te voy a hacer un parto. Maldita sea. Ay, quiero este. A ver, Que a ver, empieces quiero a ver. Quiero la rana. A ver. ¡Ay, no, la luna! O sea, ¿Qué luna? la de arriba, por esto. A ver. Mira. No. Mira. No te ves. Ay, Se te vio la nariz. ya. Bueno, ahora les voy a mostrar otro juego. Mico. ¡Sliderío! Final Freddy's. Ojalá. Dale, vení, querida. No, acá tenés que filmar. Ajá. A Sliderío. Miren el papel higiénico. Estamos en el baño. Métela. Bueno, ilumina Sí, ya. Estamos en el baño porque es el lugar donde más luz hay. Nicknames. Le voy a poner Julie. ¿Vos a qué colegio ibas? Santísimo Redentor. ¿Por qué te interesa? Porque yo voy a Proyecto 21. ¿Y? Está requete bueno. Ay, no, ¿fuiste el que se traba? No. Este es el de Sliderío. Bueno, les avisamos que se va a tildar. En cualquier momento. ¡Tum! Tunga, catala, tunga. ¿Qué tunga? No me coman. Bueno, voy a perder a propósito porque quiero cambiar de personaje. Así que vamos. Listo. Qué bonito. Bueno, voy a cambiar de personaje porque... Ay, no, el verde. No, el rojo. A mí está color negro y rojo. No, yo voy a elegir un color. No, bueno. Yo lo elijo, si quieres. Mi perro agarró la lechuga. Mi perro agarró la lechuga. Se escucha que mi mamá está gritando. Mira, mira. Está este y está este. Uy, uno nuevo. Este quiero. Giuliana, yo me llamo Giuliana y ya. Luana, Sí, está ya en mi sé. canal. Sí, ya sé. Terrible. Terrible, total. Ay, pero deja de apoyarte. ¡Ay, comida, comida! ¿Sabías que yo lo puedo jugar y te ganaría en un minuto? Sí, claro. Bueno, déjame y te muestro. Déjame y te muestro. Ay, ¿para qué estoy comiendo? Bueno, toma, yo filmo. Yo filmo mejor. Perdón, sentate. Mira este. Hola, ¿qué hace? No se ve tu líder, ¿eh? Es hermoso el que elegí. Ajá. Tan hermoso de... tomate. Mira, no es que vos te estás haciendo largo. Yo me empecé haciendo largo y Sí, después ya te sé. hice vos. Ajá. Sí, ya sé. No sé. Vení, vos. Sí, ya me morí a propósito. Bueno. ¡Para! Este es el
final de nuestro video. Espero que les haya gustado, aunque se tildó bastante. Bueno, esta es la cara de mi amiga. Saca la lengua. Bueno, espero que les haya gustado, que les gusten mis medias. Si me filmas de nuevo te hago algo, Hacele fuck al público, dale. Hacele fuck al público. ¡No! ¡Los amamos! Bueno, eso no tanto. Bueno, esperamos que esta piba no se vuelva más loca. Y bueno, si les ha gustado el video, acuérdense de suscribirle, darle like a la chica loca. ¡Basta! ¡Por favor! ¡Basta, Giuliana! Pará, man. Shh. Bueno, espero que les haya gustado. Acuérdense de suscribirse, darle like. Mami, ¿no fue terminado de filmar? Dale, no cortes. Bueno, esta es la piba loca. Señálala. No, porque recién me agarró de los pelos. Bueno, listo. Bueno, acuérdense de suscribirse, darle likes.